the professional way of pigeon food production, selection and control of the raw materials. The raw materials has to be controlled, especially for a company like us, as importing over near all the world. We have to control the ingredients at the country of origin before we are transporting them. The producer sends us samples, and then after transporting frequently over the sea, they are again checked when they are coming in our warehouse. ก็สำหรับบริษัทที่ผลิตอาหารอย่างมีคุณภาพเนี่ยเขาก็จะควบคุมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะฮะหรือนำส่งไปแล้วนะระยะหนึ่งก็สต็อกเขาก็จะกลับมาตรวจสอบคุณภาพอาหารเขาด้วยว่ามีสารปะปนมีอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่าในส่วนของสินค้าที่เขาผลิตออกมา At that moment is also done the aflatoxin control, very important, because aflatoxin is a silent killer, and I don't know how it works here, but in Europe there are two possibilities: or the company can do auto control once he has a laboratory, or the government have to control it. But in fact, the government is not very interested in it because pigeons, it's not an industry; it's a hobby. อัลฟาท็อกซินเป็นตัวที่ดร.เขาเตือนให้ระวังนะฮะแล้วก็จริงๆบ้านเราตำถั่วทิ้งไว้นานๆก็ต้องระวังไม่ทั้งของคนเนี่ยนะฮะของนกก็เหมือนกันข้าวโพดเก็บไว้ถ้าไม่แห้งดีชื้นนะฮะพวกเนี้ยโอกาสมีอัลฟาท็อกซินซึ่งเป็นพิษนะฮะกับร่างกายทั้งของคนและนกด้วย The second part is the correct mixing of the grains in order to guarantee the same composition. The same composition is a relative expression because like the content of the grains is changing a little bit every year, also the composition can change a little bit. If a grain has less proteins one year, you have to compensate it with grains with a little bit more proteins, you understand? The composition is the same in content, not exactly in grains. คือเวลาต่างชาติเขาผลิตอาหารเนี่ยเขาให้ความใส่ใจเรื่องคุณภาพของเมล็ดพืชในแต่ละฤดูกาลเมล็ดของปีที่แล้วกับปีนี้อาจจะให้ปริมาณโปรตีนที่ต่างกันเพราะฉะนั้นสัดส่วนผสมเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบเพื่อให้สัดส่วนของสารอาหารเนี่ยครบถ้วนนะครับ The third process is sieving the grains in order to eliminate dirt, dust and artifacts. ก็มีกระบวนการการคัดแยกเอาพวกฝุ่นละอองเศษที่ไม่พึงประสงค์ออกนะฮะ The fourth is brushing and polishing the grains to take away the little holes of peas, for example, and to turn the grains bright and smooth. ก็อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นกมันชอบกินเมล็ดที่เรียบๆนะครับก็มีขั้นตอนการขัดเมล็ดนะฮะให้สะอาดให้ดูสดใหม่มีเงา Last of all, the aspiration, very important, because all dust, peels and impurity have to be aspirated. ก็ท้ายที่สุดกระบวนการการทำความสะอาดเรื่องไม่ให้มีฝุ่นละอองหรือเปลือกเมล็ดเนี่ยปะปนในอาหารนะฮะก็มีการดูดออกนะฮะใช้เป่าลมบ้างดูดบ้างซักชั่นบ้างครับ Modern nutrition in pigeons has three functions. The basic function is the normal growth and maintenance of the organism like every foodstuff. The second is an extra demand for sporters because our pigeons are sporters. We have to build up an optimal condition physically but also mentally, and we also already spoke about it, quick and complete recovery. And the last new recent demand is protecting the health. In human nutrition we name it nutraceuticals ในโภชนาการยุคใหม่นะครับก็จะมีฟังก์ชันของอาหารอยู่3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็เพื่อการเติบโตนะครับการเจริญปกติตามวัยของมันนะครับอวัยวะต่างๆส่วนที่2คือเพิ่มเติมในช่วงที่มันมีการแข่งขันในฐานะเป็นเหมือนกับเป็นนักกีฬานะฮะเพราะฉะนั้นการจัดการโภชนาการเพื่อการแข่งขันหรือการบินแข่งในสภาพเหมือนนักกีฬาก็เป็นส่วนสำคัญและท้ายที่สุดเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันและต่อต้านโรค
First function, support the organism. หน้าที่แรกคือเรื่องของการดูเรื่องอวัยวะต่างๆ This is the normal situation of any food development and growth from a youngster to an adult one. The operability of all organs, respiration, digestion, reproduction. This is the normal function of food. ก็ฟังก์ชันแรกก็คือการเติบโตการทำให้อวัยวะต่างๆส่วนต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับทั้งกระดูกทั้งการย่อยระบบต่างๆของร่างกาย We have 3 macro elements. It means elements that are present in the food in relatively high quantities, and 3 micro elements who are present in small quantities. เขาแยกเป็น3ตัว M ใหญ่นะฮะก็คือตัวหลักนะฮะก็จะเห็นว่ามีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตใช้ M ตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ M ตัวเล็กคือส่วนประกอบอีกส่วนที่จำเป็นแต่ก็ไม่เยอะนะฮะเขาใช้คำว่าไมโครก็จะมีทั้งพวกเกลือแร่ธาตุเล็กๆโมเลกุลเล็กๆและวิตามิน First of all, we are speaking about proteins. Proteins in human alimentation are meat and eggs. In pigeons, they are leguminous seeds like beans, peas, vegetables, lentils, and soya. ก็ในคนก็เป็นเนื้อนะฮะสำหรับโปรตีนแต่ถ้าในนกเนี่ยก็เทียบแล้วก็คือพวกถั่วสารพัดถั่วที่เห็นเนี่ยนะครับจะเป็นถั่วเหลืองถั่วลิสงสารพัดถั่วนะฮะจะให้โปรตีน The best of all them is the lentils, but they are relatively expensive because they enter in competition with the human alimentation. เขาบอกเลนเทลเนี่ยดีที่สุดแต่มันแพงนะฮะให้ปริมาณโปรตีนมากที่สุด The proteins are compound of amino acids. We have about 20 amino acids. About energy, 1 gram of proteins is 4 kilocalories. It means when the pigeon is very sick or has to do violent efforts, he is destroying gradually or burning gradually the proteins and he becomes teeny. ก็ sorry, you can say. คือโปรตีนเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโน20 ประเภทนะฮะแล้วก็1 กรัมของโปรตีนเนี่ยจะให้พลังงาน4 แคลอรี่แล้วกรณีที่มีโรคนะครับมันก็จะทำลายนะครับ The proteins are the models of muscles and feathers. So the necessities, the needs of the pigeons are higher in the molting period and in the growth period of the youngsters. ก็เป็นที่รู้กันว่าโปรตีนมันนะมีส่วนสำคัญต่อกล้ามเนื้อกับขนนะเพราะฉะนั้นในฤดูของการถ่ายขนเนี่ยมันจึงต้องการโปรตีนมากนะเพราะฉะนั้นช่วงถ่ายขนเนี่ยอย่าลืมนะฮะอย่าให้แต่ข้าวเปลือกนะก็ดูสารที่มันมีโปรตีนเพิ่มให้กับนกด้วย You see here this figure, this graphic, when the needs are highest, in which physiological situation the needs are highest, and you see youngsters and molt when they are growing, and also when they are producing the adults crop milk. They are the highest needs of. จริงๆกราฟนี่เป็นประโยชน์มากนะถ้าอ่านเป็นนะฮะถ้าอ่านเป็นเราจะเห็นว่าช่วงที่ลูกนกกับช่วงถ่ายขนเนี่ยมันต้องการโปรตีนสูงที่สุดเลยประมาณ 18% นะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องใส่สัดส่วนของถั่วไปประมาณเกือบ 20% นะครับขณะที่ลูกนกที่กำลังโตก็ต้องการโปรตีนสูงเหมือนกันอยู่ระดับประมาณ 16% นะฮะส่วนช่วงอื่นๆเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปนะฮะช่วงที่แม่นกหรือพ่อนกกำลังผลิตนมให้ลูกนกก็ต้องการโปรตีนสูงนะฮะเพราะฉะนั้นสัดส่วนโปรตีนเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงอย่างที่เห็นนะฮะ 14-18% นะ14นี่ก็ต่ำสุดแล้วนะแต่ถ้าช่วงพีคๆเราเห็นว่าตัวเลข 16-18% เป็นเรื่องที่จำเป็น You see the value here is about 18% and the value here is about 16%. This means that we have a problem because through the traditional mixtures of grains it's very difficult or impossible to reach percentages higher than 14-15%. Nevertheless, you see the nutritional advice an ideal percentage of about 17-18 in this specific periods.
คืออาหารผสมสำเร็จเนี่ยโปรตีนมันจะอยู่ระดับประมาณแค่ 14-15%แต่ความต้องการของโปรตีนของนกเนี่ยอยู่ที่ระดับ 17-18%เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดร.เขาชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหา How can we solve this problem? For example, giving extruded pellets with high levels of proteins. For example, with extrusion, we have the possibility to make products, and we can add a lot of amino acids and vitamins. Pigeons like it, very digestible because they are extruded, and we give 1 or 2 teaspoons a day per pigeon. We become better youngsters and better feathers. มันก็มีโปรตีนสกัดนะฮะเดี๋ยวรูปต่อไปจะเห็นเป็นสไลด์เป็นเม็ดๆนะฮะหรือโปรตีนที่มันเป็นแบบส่วนผสมนะฮะเป็นผงผสมกับอาหารเพิ่มเติมเข้าไปเป็นวิธีแก้ปัญหาว่าสารอาหารในส่วนของโปรตีนที่ไม่เพียงพอในช่วงเวลาที่เราต้องการให้นกถ่ายขนหรือเลี้ยงลูกนะครับเนี่ยฮะเป็นเม็ด Here you see the extrusion where the ingredients are submitted at very high pressure. So every contamination of bacteria and viruses is excluded, and then they are expanded, so we become light, very light and easily digestive pellets. เขาบอกมันก็จะเบานะฮะเบาแล้วก็ย่อยง่ายผมนึกถึงอาหารเวลากินเจก็โปรตีนแต่ว่าเม็ดของเราจะใหญ่หน่อย There are other solutions. A natural solution, beer yeast, is the product of beer fermentation. You see, this is an example of a commercial product. Beer yeast is a natural product. It has naturally 15 vitamins and natural amino acids. So I say to my wife, I am drinking beer. I am supporting pigeon sport. ก็ดร.บอกว่าเขากินเบียร์ซัพพอร์ตกีฬานกพิราบแข่งเพราะว่ายีสต์จากเบียร์เนี่ยมันจะมีอะมิโนแอซิดนะฮะกับวิตามิน15โต๊ะนั้นก็ซัพพอร์ตนกพิราบกินเบียร์กัน We are coming to the second main ingredient, fat. In human alimentation, it's fat, real animal fat or vegetable fat like oil. In pigeon food, the foods of sources of fat are sunflower, turnip, coalseed, safflower, linseed, and sesame seed. นะก็สำหรับคนก็มีไขมันจากสัตว์นะฮะส่วนนกก็ไขมันจากพืชไม่ว่าเป็นเมล็ดทานตะวันนะฮะลินซีดเมล็ดงานะครับดอกคำฝอยพวกนี้ก็จะมีไขมันเยอะ Fat is a source of energy, and energy is important for our pigeons. 1 gram of fat gives 9 kilocalories. Fat is a reserve, but also the surplus of energy will be stocked as fat. Not only an energy source, but also insulation and shock absorber. The unsaturated fatty acids have a double bond CC and are considered the most healthiest. The saturated fatty acids only have a single bond and are considered less healthy. ก็สำหรับไขมันเนี่ยจะให้แคลอรี่สูงกว่าโปรตีนเมื่อกี้ถ้าเราจำได้1 กรัมของโปรตีนนี่4 กิโลแคลอรี่แต่ถ้าเป็นไขมันให้ถึง9นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เพิ่มพลังงานให้กับนกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการกักเก็บไว้เป็นเหมือนไขมันในตัวนกเองด้วยนะครับแต่ว่าเขาแยกให้เห็นถึงไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัว saturate กับ unsaturated นะฮะว่ามันมีพันธะระหว่างตัวคาร์บอนเนี่ยแตกต่างกันนะถ้าเป็น unsaturated มันก็จะดีกว่านะครับกับสุขภาพมากกว่า saturated You see a figure, a graphic of the needs of energy needs of the pigeon, and you see the need is a little bit more in breeding, but the maximum of need of fat for a pigeon is during the competition. คือพลังงานที่นกต้องการเนี่ยดูแล้วช่วงผสมพันธุ์นี่ก็ต้องการเยอะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือช่วงแข่ง
ช่วงที่กำลังโตกับช่วงที่แข็งเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากนะครับจากกราฟเนี่ยใช้ถึง350กิโลแคลอรี่นะครับในฤดูการแข่งขัน We have a new problem specific for our athletes that in traditional mixtures of grains and cereals it's relatively difficult to reach percentages higher than 4 or 5%. Nevertheless, following our nutritionists, the ideal situation would be about 8-9%, especially, of course, during the races. คือในอาหารผสมสำเร็จเนี่ยส่วนมากสัดส่วนเนี่ยมันจะอยู่ระดับ 4-5% ซึ่งมันต่ำกว่าที่ต้องการจริงๆมากเกือบเท่าตัวคือมันต้องการ 8-9% นะฮะ We will speak about solution of the problem, but first we go to the third family of main ingredients, the carbohydrates in human alimentation, sugar and starch. In pigeon food, of course, the cereals like wheat, corn, maize, barley, rye, rice and buckwheat. ก็ก่อนจะไปแก้ปัญหาเรื่องไขมันขาดก็ขออนุญาตมาพูดเรื่องคาร์โบไฮเดรตก่อนซึ่งเป็นอาหารหลักของนกนะฮะจริงๆเกิน 70% คือคาร์โบไฮเดรตนะฮะถ้าคิด 100% นะฮะมีโปรตีนประมาณ 18-19-20% นะฮะไขมันอยู่ประมาณไม่ถึง 10%เพราะฉะนั้น 70% ก็คือคาร์โบไฮเดรตซึ่งได้มาจากอะไรบ้างก็เมล็ดข้าวทั้งหลายข้าวโพดข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวเจ้าข้าวเปลือกข้าวกล้องสารพัดข้าวเนี่ยฮะก็คือส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรต In China, this Arrow has to desert. The people ask always the same thing. Why you give barley to a pigeon? He doesn't like it. So, of course, a pigeon don't like very much barley, but we use barley specifically as a functional food because, like the pigeon doesn't like barley, if he eats barley, it's an indication that he is still hungry. And when he doesn't eat barley, he stops to eat. He doesn't touch the barley. He is not more hungry. คือในจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมให้ข้าวบาเล่นกมันไม่ชอบกินเขาบอกว่าที่ให้เพราะว่าถ้ามันหิวมันกินนะถ้ามันไม่กินแล้วแสดงมันไม่หิวแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ใส่ตัวนี้เพื่อให้เห็นว่าถ้ามันไม่กินเนี่ยแสดงมันอิ่มแล้วหรือมันไม่หิวมันไม่ต้องการปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูง The carbohydrates or stage are chains of glucose. In other words, glucose is also a carbohydrate. Glucose is the easiest fuel for the organism and they're ready to use. So a pigeon and most birds, when they start flying during some minutes, they are using the glucose metabolism. But then they are immediately changing to the fat metabolism. ก็คือพลังงานที่ใช้เร็วที่สุดก็คือกลูโคสก็คล้ายกับคนฮะคือเวลาแบบทันทีทันใดก็กินน้ำเกลือแร่กินเป๊ปซี่ที่มีน้ำตาลกลูโคสมันก็พลังงานถูกดึงมาใช้ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นการแข่งขันและต้องใช้พลังงานมากมันก็จะดึงพลังงานสะสมจากกลุ่มไขมันมาใช้หลังจากนั้น So when I was still living in Belgium 35 years ago, at that moment the French were still using glucose before the races. Now they came to the conclusion that the energy given by glucose is used in the transport box. When they are coming at the liberation point, they don't have any more energy coming from the glucose. คือเขาบอกว่า35 ปีที่แล้วเนี่ยคนเบนเยียมเนี่ยเขาให้กลูโคสเหมือนกับกระป๋องฟ้าที่เราชงกินอ่ะเขาบอกมันก็ใช้แค่ตอนอยู่ในรถเท่านั้นเองอ่ะพอปล่อยปุ๊บมันก็หมดละเพราะมันใช้เร็วนะฮะหมดเร็ว Thus, never more forget, because you have now a diploma, a certificate, you never may forget that proteins in pigeon food are linked with amino acids, muscles, feathers and youngsters. Fats are linked with fatty acids and lengthy energy. Carbohydrates are linked with sugar and starch and immediate energy. ก็ย้ำนะฮะว่าถ้าหากเป็นเรื่องของโปรตีนเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับอะมิโนแอซิด
นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็ขนนกแล้วก็ตัวลูกนกนะครับถ้าเป็นเรื่องของไขมันก็เกี่ยวกับเรื่องของกรดไขมันกับพลังงานที่ใช้ระยะยาวนะถ้าเป็นเรื่องคาร์โบไฮเดรตก็เป็นเรื่องของน้ำตาลกับพลังงานที่ใช้ในทันทีทันใด We are coming to the micro minerals, the micro ingredients. First of all, the minerals: calcium, phosphorus, magnesium, chlorine, and all these kinds of it. It's important to know that a lot of cereals and seeds have a shortage of minerals or contain minerals in wrong proportions. ก็มาถึงในส่วนของสารอาหารที่เป็นเมล็ดเล็กเรียกว่าไมโครนะฮะก็จะมีกลุ่มแรกคือกลุ่มแร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะฮะโซเดียมซัลเฟอร์นะฮะพวกนี้ก็จะมีอยู่ในส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวดูรูปเราก็จะคุ้นเคยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยหรือแร่ธาตุต่างๆ Here you can see we always speaking about bad content of minerals in traditional mixtures of grains. Here you can see we have to see two factors: the total quantity, and the ratio. The perfect ratio would be the red line, about 1.1 to 1, and the quantities are this. You see. So, always the calcium had to be a little bit higher than the phosphorus. Now we see that the calcium in all these seeds is very low, very, very low. In a lot of cases, the phosphorus is higher, but only sunflower has a level of acceptable phosphor, but the ratio is always very bad. Never come above half the desired quantity, the desired level. คือสัดส่วนของแคลเซียมต่อฟอสฟอรัสเนี่ยที่ต้องการเนี่ยอยู่ตรงเส้นปะสีแดงอยู่ประมาณ1นะฮะทางขวามือถ้าเราดูนะฮะคือสัดส่วนของแคลเซียมต่อฟอสฟอรัสนะครับขณะที่เปอร์เซ็นต์ของเมล็ดพืชเนี่ยนะฮะในสัดส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเมื่อเทียบสัดส่วนแคลเซียมที่สีเข้มนะฮะสีม่วงเข้มกับสีฟอสฟอรัสสีม่วงอ่อนเนี่ยมันไม่เข้าสัดส่วนนะเราต่อให้เมล็ดพืชเป็น10ชนิดตามตารางข้างล่างมันก็ยังไม่ได้สัดส่วนนะครับเดี๋ยวเขาจะมาว่าแล้ววิธีแก้จะเป็นยังไงครับ You see, this is an example of a product of our company, of grit, a mineral supplement, and you see there are several ingredients, and it is necessary that there are several ingredients. For example, there are ingredients that are absorbed. For example, sea algae, they are rich in iodine, but also in calcium and so. Oyster shell and so, they are calcium absorbed. Redstone is not absorbed. Redstone is only for grinding the grains. And last of least, we have charcoal. But charcoal, we have to be careful, not too much, because charcoal absorbs the fat and absorbs also the fat contained, the vitamins contained in that fat. So, charcoal not too much. ก็ต้องระวังคือเขาบอกว่าส่วนผสมของกริดกับเปลือกหอยเนี่ยนะฮะในเมืองนอกมันจะมีพวกถ่านชาโคลด้วยนะฮะไอชาโคลเนี่ยนอกจากมันคือมันไปดูดกลืนไขมันกับวิตามินด้วยถ้ามากไปไอเม็ดดำๆเนี่ยที่เป็นถ่านชาโคลก็ไม่ดีนะฮะส่วนไออิฐแดงที่เราก็รู้มันช่วยในการย่อยนะฮะเพราะว่ากระเพาะมันนกมันไม่มีฟันเคี้ยวนะฮะมันก็ใช้กริดเป็นส่วนของการช่วยย่อยนะครับ So when you give a good grit to a pigeon, he will have strong bones and powerful wings and strong eggshells. ก็กริดที่ผสมดีก็จะมีแคลเซียมก็ช่วยเรื่องเปลือกไข่เรื่องกระดูกนะฮะ We are coming to the trace elements. There are a lot of them. They are expressed in micrograms. There's very little quantities, but they are very essential because they have a part in a lot of enzymatic reactions
in the transport of oxygen, in the function of the thyroid gland, etc., etc. They are indispensable. คือธาตุพวกเนี้ยมันอยู่ในสัดส่วนที่เรียกว่าไมโครกรัมคือ1 ใน 1,000 ของกรัมนะฮะมันเล็กมากแต่ว่ามันก็เป็นองค์ประกอบที่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กไอโอดีนนะฮะแมกนีเซียมซิลิคอนนะฮะแม้ทั้งดีบุกทินเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนที่มีส่วนที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของออกซิเจนในเม็ดเลือดกับในร่างกายของนกด้วย Therefore, a lot of pigeon product companies earn some money selling minerals. For example, it's our case. ก็เพราะฉะนั้นเวลาเขาขายเกลือแร่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้บริษัทที่ขายสารอาหารเนี่ยสามารถก็มีรายได้จากส่วนนี้ So we have a big range, but other companies also know because it's a fantasy, because it's necessary. We are coming to the vitamins. You all know vitamins. The most important thing you have to remember, you have two families of two groups or vitamins. Vitamin A, D, E, kappa, ADEC, are soluble in fat, and the others are soluble in water. This means if you give too much of the soluble in fat, the animal will stock the surplus of all these vitamins in his body fat. So after a certain time, this will become toxic and make an intoxication. The vitamin soluble in water, if you are not exaggerating too much, will be eliminated with the urine. So be quiet, especially using products of human medicine. คือการให้วิตามินเนี่ยมันมี2 กลุ่มหนึ่งละลายในไขมันนะฮะใช่แก่วิตามิน A D3 E K นะฮะส่วนทางขวามือเป็นกลุ่มที่ละลายในน้ำนะฮะการให้ปริมาณมากไปเนี่ยมันก็เป็นพิษได้นะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่ละลายในไขมันเนี่ยมันขับถ่ายยากแต่กลุ่มที่ละลายในน้ำเนี่ยถ้ามันไม่มากคือมันเกินแต่มันไม่มากเกินไปอย่างน้อยมันถ่ายออกนะฮะแต่ว่าดีที่สุดก็คืออย่าให้เกินแต่ก็อย่าให้ขาดI say I'm never lying. So I like this product. Why? Vitamins are vitamins. But, and this is very important, these vitamins and those minerals are packed separately. Because in the minerals you have very corrosive elements, for example, copper and iron. And if you pack them together, these corrosive metals are destroying the vitamins. So the expiration date of the vitamins when they are packed separately is much higher than they are packed together. คือการให้วิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยต้องระมัดระวังดร.เขาบอกว่าเขาก็พูดตรงๆว่าประเภทผสมกันมาเนี่ยบางทีมันทำลายตัวแร่ธาตุเนี่ยมันไปทำลายคุณสมบัติของวิตามินเพราะฉะนั้นถ้าให้เนี่ยที่เขาแนะนำก็คือให้แยกกันให้วิตามินก็วิตามินให้แร่ธาตุก็แร่ธาตุนะครับ Now we come to the condition. In our language we say the form. Also the same here. The form, the condition, and the recovery. The same. This is a step higher than the normal nutritional functions because we are now leading with an athlete, and we want to bring our athlete to a higher level physically and mentally. คือเขาถามว่าบ้านเราเรียกว่านกฟอร์มมาหรือเปล่าหรือว่าแบบคอนดิชันมาเหมือนกันใช้คำว่าฟอร์มนกมันกำลังเข้าฟอร์มนะฮะอันนี้ก็คือทำยังไงให้นกเข้าฟอร์มพร้อมแข่งพร้อมเข้าป้ายชิงถ้วยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เรื่องของการฟื้นสภาพหลังจากการกลับมานะครับ First of all, there are a lot of factors we cannot dominate, and a lot of factors we can dominate, because the will to come back for a pigeon is dependent of so much things that we can do our best. We can never control everything. For example, here you can control, for example, the yellow
the terms colored in yellow. For example, motivation of the pigeon. Sexual motivation, we can do that, not only with the widowship and so. The hunger, we can ration the food. The loft, we can make it cozy or not cozy. The territory, the nest position, the natural game. Some things we cannot control. The fear, if I have prey birds in my neighborhood, like in my case, they have fear about that. I cannot control that. I may not kill them. Unrest, exploration. Orientation, we can control a little bit the vision, giving adequate supplements. The position of the sun is not controllable. The olfactory sense, we can give some supplements, not to stimulate 100%, but to better it. The memory is the same thing. The condition, mental condition, physical training is always one of the most important things. The reserves of energy, we can increase them. The availability of energy. The quality of the feathers have to be good. The health and the environment, we can neither control nothing. You see, temperature, rain, wind, topography, we cannot do anything. คือมันมีปัจจัยที่เราควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าปัจจัยที่ควบคุมได้เนี่ยเขาใส่สีเหลืองไว้นะครับซึ่งเช่นเรื่องของการแยกเพศเรื่องของการกระตุ้นใช้เซ็กส์กระตุ้นนกเรื่องของการกระตุ้นความหิวเรื่องการทำกรงให้มันอยู่ในสภาพนกมันอยู่ไม่อึดอัดหรือว่าเรื่องของการกกไข่หวงรังนะฮะเรื่องของการใช้กระตุ้นเรื่องกลิ่นนะฮะบางครั้งมีเรื่องของการเห็นการซ้อมนะฮะการดูเงื่อนไขว่าทำยังไงให้นกมันอยู่ในสภาพมีพลังงานสะสมเลี้ยงให้อ้วนเลี้ยงให้หนักอะไรเงี้ยนะไว้สำหรับบินทางไกลพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้แต่มันก็มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อยู่เหมือนกันเช่นบางทีนกมันตื่นกลัวหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆนะฮะเกิดแผ่นดินไหวมาไม่รู้ทำไงไปคุมยังไงนะฮะหรือว่าช่วงนี้มีพายุเข้าหรือมีอื่นๆนะฮะที่มันเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้